Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Ding pigunaman tamu pung misteryo, ila pu ring misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalu ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangalilit pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangalang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daralam keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Magnobena tana pu. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Pamuklat, kapatad, mitipun ta ngeni ban gampanan ing nobena tamu king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyau'd saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinau na ing bie na para kekatamung kawana. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku king kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan, atyu na e ne ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, payampun kami. Panalangin king kaduang aldo. Banal a Ibpa, ika ing parati ming apupulayan king nanumang pamangailangan mi't kabilian. Salamat pu king panaun mu kekami. Matula kami, uling parati kang atyu busal mi. Pengari kang maratun ban nanumang oras atin keng alapitan. Abayanan mu kami, kanita ikami man pusu mi parati lang makabuklat karing sabla ming kapatad a mangailangan. Wa, nung king pibandian kapus ke man, dapot king panaun mi't kasuyuan, e mi sana ipagkait. Kanita lalu da kang asuyuan karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Ale, aleluya, aleluya, ale, Aleluya, aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mabibengi na, dinulung la ring alagad king dagat. Sinake la king bangka at dinalakit lang papunta Capernaum. Bengi na kanita at e na la pa detangan Jesus. Mayalun ya ing dagat uling titsup masikan ing angin. Inyang mekabagse na lang ating 5 o 6 a kilometro, ikit de i Jesus lalakad ya babo ning danum at palapit ya king bangka. Mengatakutan la. "Aku ini, e kayu tatakut," nganang Jesus karela. Matula reng pepasake ni Jesus king bangka. Agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siklaud tamu pu. Aku. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kilalanan mi ing kekang kayupayan at alang sangkan, nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan paintuturu keka, uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikakawani kami at mibili king maragul a kapikakunwan. Mesukad ing kekang kapibabatan, mesubuk keka salpantayanan, anti ke mong tupang melili, mesugat, menasakit, at mikakakawani. Dapot ngeni ikit mi iti, e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya mung karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamangailangan, uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan bang ipasiag mi naman karing aliwa, karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakewari at itubud mu ke ngan sana, bang ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing matatakid, ing kalait karing malilili, bang ikami mu ing mayap a pastul ning menipun king mikakawani mung balayan. Anyaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana king kekaming kayadwanan at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekang kasilbian keka. Metung a bage a nung e king kekang pamanayid at kaburian malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, karin ing kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie. at tularan mi sana ing pamagdaum nung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap, king kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nuka mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Trisayu king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minie panaun king pamanurung alang likat, ban pamibie-bie mitmung lugud daptan ming sukat, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, king ligtas at kabilyan, kekami mu yang daralan. Makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit, pastul a migmalasakit karing kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul kang talatayid karing taung mitatakid, pamarumut tukud, kekami yang ibukud, karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad, gagawad. O mayap a pastul, kekatang patulunan, kekatang parangalan. Mirangal kapilanman. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tirut inanad, pamanaus king mayupaya, ba naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukyan at suging pialimbawanan king bie, king turun at dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan, pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu. Uling e na alulan ing lugud na king meto yatu, Inya sa't penibala ne kekaming anak na ing ampunan ya ing Indu ring Mikabus. King keyang pakamal Indu miyanad kami, karing alimbawa na mebiasa kami, karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninimut ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da. Ninimut ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan. Ninimut ta ing manuri karing anak a tinabug. Milako gana't mikasala nune ika Indung Birhen kekaming talasaup at talapatnube. O Maria Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune king milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu mu e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, bang kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka, pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud na, peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At alastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ning pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalublub king keyang pamanganlung. Bang kanita, e ke milisya kapilanman king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan, a pangaku na anggaman king alang angga. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, balen na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulan pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, Ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekaming makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu karetang masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi king kagulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Salamat po. Ibawa ni pong bagya. Jesucristo. Amen. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anting gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring memaryo na ning Barangay San Vicente, Helen Cochon, Antonina Malate, Thelma Nunga, Maxima Santos, Plaridel Liangco, Antonio Villanueva, Amelia Quiros, Victoria Matic, Anita Singyan, Renato Esteban, Tricia Antayag, Catherine Yambao, Gloria Flores, Jess Mercado, Ruben and Rina Matic, Mila Ico, Normita Galang, Adeline Chongco, Mr. and Mrs. Rodel Celso, Ivert Carandang, Hener Tolentino, Feli Francisco, David and Quiros family, Emerito Yambao, Mirna Matic, Marcelina Espinosa, Jerome Kayanan, Teresa Baking, Jonel Limpin, Arturo Santos Sr., Ruben Tulud, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Nestor Pagco, Marieta Gonzalez, Rene and Anita Palo, Arnel and Catherine Gamboa, Aida Sicat, Madel Feliciano, Jose Di Macali, Abelardo Wahe, Jeanette Pineda, Angelo Garampil, Lorenzo Liangco, Rose Miranda, Edwin Sicat, Baraceros family, Teodora Nuki, Abelino Torres, Joseph Reyes, Paula Buot, Roberto Soto, John Mark Galieno, Marvin Buot, Romel Sicat, Lamberto Liangco, Rosana Torres, Mr. and Mrs. Ronald Soriano, Mr. and Mrs. R.C. Mamucud, Mr. and Mrs. Arvin Mamucud, Engineer Harold Mamucud, Lucy Mamucud, Aaron Mamucud, Dennis Pineda, Lourdes Tapnio, Ariel Liangco, Maria Corazon Celso, Corazon Rivera, Ariel Silvestre, Emelita Clara, Jean Guevara, Antonina Mendoza, Rodolfo Singyan Jr., Mario Liangco, Zapata family, Kapitana Marieta Vitug, Grace Nicdao, Veronica Pineda, Edna Reyes, Joel Pangilinan, Raquel Sanchez, Corazon Matic, Manny Gonzalez, Rene Lusung, Joe Reyes, Renato Ocampo, Claudine Pineda, Francisca Valdez, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Rodney Malate, Mr. and Mrs. Sherilyn Yambing, Mr. and Mrs. Azinet Lingat, Mr. and Mrs. Philip Malate, Alicia Samia, Maria Macalino, Jonathan Matic, Cecil Balan, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king silver wedding anniversary nang Mr. and Mrs. Villamino Nicdao. Para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Tess Kasupanan, para king 21st wedding anniversary da ri Edgar and Pai Tolentino, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Aldrin John Balingit, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di Katrina Navarro, para king 60th birthday nang Arsenia Perez, para king birthday nang Alan Clark at Marvin Gonzalez, para king quick recovery nang Emily Tapnio, king complete healing nang Lian Malig. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da di Marcial, Emerenciana, Carmelita, Jaime, Teresita, Vicente, Felix, Angelina, Fernando, Juliana, Joseflor, Arnel, Virginia, Pablo, Ray, Reyneria, Edubines, Sebastian, Roberto, Esteban, Maria, Angela Prosperidad, Lucrecia, Narciso, Noli, Jose, Virgilio, Anacleta. Antimurin para king first death anniversary nang Flora Lampa, king death anniversary nang Rodel and May Macunanan at Evelyn Celso Tunibel, para king 40 days nang Dolores, para king kaladua da di Leonor, Noli Sr., Edwin, Norberto Jr., Alejandro Jr., Monica, Jeronimo Sr., Francisca, Jeronimo Jr., Rolando, Teofilo, Daisy, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mayap a bengi pung pasibayu. Atyu tana pu ngeni king kadua nang aldo ning Misa Nobenaryo ning Ginung Jesus ing Mayap a Pastul. Ing manimuna tamu pu king Banal a Eukaristia, apin pu i Reverend Father Winifredo Santos, Kura Paroko ning Christ Light of the Nation Parish, Porac, Pampanga. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Parangalan taya ing Ginu anting kekatang pastul, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Isadya tamu ing kekatang sarili kaniting banal a kapagmasyan, sisian tamu ing kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kaming mipnung lugud. Kakabus mu kami at gagawan anak mu kang Kristo. Pagkaluban mu ke sang tune kalayan, at idala mu kami king mana ming pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King panaun a ita, kabang susulung ing pangarakal da ring alagad, ding Helenista, a Hudyung tubu karing aliwang bansa, at ding Hudyung tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista king milaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ring 12 inaus da lang mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid king pabustan mi ing pangapanaral na ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, at kipnuan king Banal a Espiritu at kabiasnan, at ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula da ring sabla ing mungkahi ra ding apostol, inya pinili re i Esteban, ing taung kitnuan king kasalpantayanan at king Banal a Espiritu. Kambe na pinili ra la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekomberti king reliyun ding Judio. Linapit da la reting pitu katau karing apostol, kaybat dang menalangin ding apostol, inarapan da la reting pitu, timpakanan da lang buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu na ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karing Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit anti ning keka ke manalig. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit anti ning keka ke manalig. Ikong sablang matulid a pamibiebie king Ginu tumula kayu. Ikong makipusung dalise kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit anti ning keka ke manalig. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at katapatan, yatu keya yang kakapnuan king keyang ganaka. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit anti ning keka ke manalig. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na, iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban nong pamangan. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit anti ning keka ke manalig. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristong mibangun nang ibat king kamatayan, kapilan man e ne mate, ing kamatayan ala neng upaya babo na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mabebengi na, dinulung la ding alagad king dagat, sinake la king bangka at dinalakit lang papunta Capernaum. Bengi na kanita at e na la pa detangan Jesus. Mayalun ya ing dagat uling tsitsup masikan ing angin. Inyang mekabagse na lang ating 5 o 6 a kilometro, ikit de i Jesus, lalakad ya babo ning danum at palapit ya king bangka. Mengatakutan la. "Aku ini, e ko tatakut," nganang Jesus karela. Matula reng pepasake ni Jesus king bangka, agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Iti ing kaduang aldo na ning kekatamung nobenang parangal kang Jesus ing mayap a pastul. Ing larawan nang Jesus anting mayap a pastul, metung yang larawan a popular kekatamung Kristiano mula pa king umpisa na ning kekatamung pangatatag na ning Iglesia Katolika. Bukud king krus, the crucified Christ, ing larawan gagamit karing minunang Kristiano, ya pin ing larawan na ning mayap a pastul. Uling mayan yang ituru karing anak, i Jesus mayap yang pastul. Karing anak nung tuturu me, i Jesus, pakilala me kaya, i Jesus, pakilala me anting metung a mayap a pastul. Ing larawan na ning metung a pastul, atyu ya king pago na ing kayang tupa. Ing pastul ating relasyun king kayang tupa. Pakamalan ne ing kayang tupa. Tatayran ne ing kayang tupa. Pakanan ne ing tupa na. Ing pastul yang kalasag na ning metung a tupa. E mu itang pakanan ne nune aldo-aldo kayabe ne ing tupa. Nya pin ing larawan na ning Ginu tang Jesucristo anting mayap a pastul. Larawan yang mas mayan ituru karing anak nung pakilala me i Jesus. Nya pin maging popular ya iting larawan nang Jesus anting mayap a pastul, kikilingan ne ing kayang tupa king kayang pago. Iti abasa tamu king John chapter 10. King chapter 10 na ning Saint John, Gospel of Saint John, sabian na, "I am the good shepherd." Ing mayap a pastul, makasadya neng idaun ing bie na para karing kayang tupa. Ing Ebanghelyo nang San Juan, ipasyag na kekatamu ing pangapastul na ning Ginu tamung Jesucristo. Dapot bukud king Ebanghelyo nang San Juan, ding aliwang ebanghelyo, ing Ebanghelyo nang San Mateo, San Lucas, San Marcos, gamitan da naman ing larawan nang Jesus anting pastul. Ing pastul a manintun king tupa a melili. Ing pastul, lakwan na la ring 99 a tupa, ban ing panuntunan ing metung a melili. Ing pakamal na ning pastul king balang tupa king kayang kawan. King matuang tipan, karing Salmo, abasa tamu king Psalm 23, "The Lord is my shepherd." Ing Ginu ya ing pastul ku. Ala na kung panintunan pa. Pakanan na ku, daralan na ku king danuman, ba kung makainum, king pastulan, ba kung makapangan. The Lord is my shepherd. Karening eganaganang larawan a iti a papasyag tamu king Banal a Kasulatan, ing mayap a pastul, metung yang pastul a parating kayabe da ding tupa. You could not speak of a shepherd without a sheep. Kailangan pane neng kayabe ing kayang tupa. The presence of the shepherd. Bukud king kayang kayapan, bukud ketang pakanan ne, bukud ketang pagsanggalang ne kareng asung gubat, ing mayap a pastul kailangan atyu yang parati siping na ning tupa. Tayran ne ing kayang tupa, paknan ne ing kayang tupa. Pero migit kanita, atyu yang parati ing tupa. The presence of the shepherd. Nya pin king kekatamung ebanghelyo, sabian na karening alagad na ngana, "Aku ini, e ko tatakut." Bayu ita, laganap ing dalumdum, atyu la king libutad dagat, babagse la, makasake la king bangka. Ala lang akakit, uling maralumdum na. Dapot migsalita i Jesus ngana, "Aku ini, e kayu tatakut." The presence of the Good Shepherd. Nanung milyari nyang sinabi nang Kristong, "Aku ini, e kayu tatakut"? Metula la ding alagad. Pepasaken di Jesus. Agad-agad ing bangka sinadsad ya king lugal a karelang pupuntalan. The presence of Jesus, the presence of the Good Shepherd, brings joy in the heart of a believer. Babie yang tula, babie yang kapanatagan, babie yang pangakalma, calmness king metung a Kristiano, king metung a tupa. Nya pin sabian nang Kristo, "Aku ini, e kayu tatakut. Idayu yu ing takut yu, magpanatag kayu, mipayapa kayu, miras kayu king kekong pupuntalan." The Good Shepherd is always present. "Aku ini, e kayu tatakut." Nya pin kabang parangalan taya king kekatamung parokya, Jesus, anting kekatang mayap a pastul, ing kayapan na ya pin tang parati yang atyu busal tamu. Atyu ya kekatamu. "Aku ini, e kayu tatakut." Nya pin dakal tamang labasan, dalanan, mialiwang hamun king bie, balu mu atin kang kayabe, ating magpasikan king lub mu, ating sasaup keka, ating mamantabe keka, ating babie kamasalan king kekang kaisipan, balu ing gawan mu king bie mu. The presence of the Good Shepherd. Nya pin, king kekatamung pamiparangal kang Jesus, anting mayap a pastul, pasalamatan taya, atyu yang parati kekatamu. Panaun na ning Pinatubo, panaun na ning pandemya, king nanumang panaun a datang kekatamu, ating Dios ausan tamung pastul, parati atyu siping tamu, at magsalita kekatamu, "Aku ini, e kayu tatakut." At kabang manintun tamung mialiwang taung akayabe tamu king bie, Jesus parati nang sasabian, "Atyu ku, aku ini, e kayu tatakut." At panintunan tamu ing presensya na ning Dios, kilub na ning kekatang pisamban, king kapamilatan ning panalangin. Potang mangadi ka, kaybat mung mengadi, e pa man me-solve ing problema mu, pero mayan ka pilubluban. Uling penamdaman me atyu ya ing pastul, makiramdam king kayang tupa. Potang atyu tamu king kekatang pibale-bale, king nanumang arapan tamu king bie tamu, problema man, kasakitan, mialiwang kapagsubukan king bie. Panwalan tamu ating Dios a manakit king kekatang daralanan, uling atyu ya siping tamu. E ya kabud manalbe king malilyari king bie tamu. Nune, atyu siping tamu at makasadyang sumaup king metung a Kristianung manalig kaya. Nya kabang papasyag taya i Jesus anting kekatamung mayap a pastul, panaligan tamu ing kayang presensya. Kayabe taya, mamantabe ya kekatamu, at kapilan man, e ya mako siping tamu. Manalangin tamu. Ing Ginung Jesucristo, pengaku na, kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Manalangin ta kaya bang gawan na katang ating pansin king magligtas nang pangatyu. Nga tamung manalangin, Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia ning Dios, gawa na sanang lalung konkretu ing pangayatsu ning Ginu, kapamilatan ning pamibalik king makaapostol dang institusyun ding diakono a mitagulaling king obra ra, king pamanyapat mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang gaganap karing material a obra, mika kamalayan la sa king alwagi ning Nazaret, parati yang atyu siping da, ban dinan nang manatbus a ulaga ing karelang obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang mekondena king sapilitan a pamagobra, atuklasan da sa ing karelang kasakitan, agagampanan da king karelang katawan, itang kulang king pamaylasa nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, apalaganap ta sa nukarin man ing dibinung tula, kapamilatan ning malapit tamung pamikasanmetung kang Kristo, karing sabla tamung amanu at dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, e mu nanu ing lugud mu kekami. Pasulungan mu sa ing kasalpantayanan mi keka. Gawan mu keng mipnung pansin at pasalamat king kekang pangatsu, lalung-lalu na potang kakanan mi ya ing kekang katawan. Ikang mag-ari at mabibie manggaman king alang angga. Amen. matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Jesus, ing alang likat mung pangatsu siping mi, ing kekaming kalasag at pagmulan ning tune tula. Gawan mu ke sang parating ating kamalayan kaniti, ikeng mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, nyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ing tune Korderong milalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan sinintang na ing kamatayan mi, ing pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing bie mi. Uli nita, kambe ring koro ding anghel banua, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban ipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe ning kekaming Papa Francisco, Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miyanguna bie tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keng esposo, kambe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang misasanmetung tamu king kapayapan. Iti ing Ginung Jesucristo, ing mayap a pastul, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad mi nung atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansang halal, ampon panlokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring maigit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto a sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramentu ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi at kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ne ing misa, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Among Winnie, king lagyu na pu ning kekaming parokya, ing Mayap a Pastul, payabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king pamanimuna yu kaniting banal a misa. Dakal pung dakal a salamat. Maragul mu naman pung kasalamatan karing mass offerers kaniting kadua nang aldo ning misa nobena, ding memaryu ibat king Barangay San Vicente. Bukas pu ding makatutuk, ila pin pu ding Barangay Balas at Maliwalu. Dakal pung salamat. at king kasakitan.